Galati bung 1. Galati kawhhran hnenih Paul cakuat. Galati kawhhran pawl hnenah tirhthlah Paul in ca ka lo kuat. Thuthang ṭha phuang dingih tirhthlah si dingah hin milai ih hrilmi le thlahmi ka si lo. Jesuh Khrih thihnak ihsin a thawhtertu Pa Pathian le amah Jesuh Khrih ih hrilmi le thlahmi ka si. Hitawk ih a ummi unau pawl tla thawn Galati ih kawhhran pawl cibai kan lo buk a si. Kan Pa Pathian le Bawipa Jesuh Khrih in zaangfahnak le daihnak cu lo pe hram seh. Tuihsan sansia sung ihsin kannih luatter dingah Khrih cun Pa Pathian duhnak thlun in kan sualnak ruangah a nunnak a pe zo. Pa Pathian hnenah sunlawinak cu kumkhua in um camcim hram seh. Amen. Thuthang ṭha 1. Ziangkar lote sungah Khrih zaangfahnak thawn a lo kotu cu nan dungtun ih Thuthang ṭha dang nan pan lohli ka hmuh tikah ka mang a bang ngaingai. Thuthang ṭha dang a um ngaingai ruangih ka timi a si lo. Nan thinlung a lo hnaihnoktu le Khrih Thuthang ṭha thleng a tum rerotu minung an um ruangih ka timi a si. Kanmah siseh, vancungmi khal siseh, nan hnenih kan phuan ciami Thuthang ṭha si loin Thuthang ṭha dang simtu an um a si ahcun camsiat si ko seh. Ka lo sim zo nain atu ah ka sim sal ko pei. Nan pom ciami Thuthang ṭha siar lo Thuthang ṭha dang simtu cu camsiat si ko seh. Hiti ih ka ti tikah milai lungkimnak hawl rero ka bang maw? Ka tummi cu milai ih lungkimpinak a si lo, Pathian ih lungkimpinak a si sawn. Milai ih thangṭhatnak ka hawl maw? Mi hmai ih hminṭhatnak ka hawl a si ahcun Khrih ih hnaṭuantu ka si lo ding. Khrih ih tirhthlah cannak. Ka u le ka nau tla, Thuthang ṭha ka phuanmi hi minung ih thokmi a si lo, ti hi nan hnenah ka langter duhmi a si. Minung hnen ihsin ka ngahmi a si lo. Milai zohman ih in zirhmi khal a si fawn lo. Jesuh Khrih amah in ka hnenih a phuanmi a si. Ka rak nuncan ṭheu dan cu nan thei thluh ko. Judah biaknak ka thlun lai ahcun Pathian ih kawhhran pawl ka hremsiat ih cimih dingah ka rak zuam ciamco. Judah biaknak thlun lam ahcun ka khukṭhi lakah a fel bikmi ka si. Kan pupa daan thlun lam ahcun a hleice in rinsan tlak taktak ka si. Sikhalsehla Pathian cun a zaangfahnak thawngin ka suah hlan hman in i hril ih amah ih hnaṭuantu si dingah i ko. A Thuthang ṭha cu Jentail mi hnenih phuang dingah a Fapa ka hnenih a run langter tikah milai zohman thuron dingah ka pan lo. Jerusalem ih a ummi ka hlan ih tirhthlah a rak si zomi pawl khal ka pan lo. Zamrang in Arabia sawn ah ka feh ih Damaska ah ka ra kir sal. Kum 3 hnu lawngah Piter tong dingin Jerusalem ah ka feh ih a hnenah zarh 2 ka caam. Kan Bawipa ih naupa James siar lo tirhthlah dang zohman ka tong lo. Hiti ih ka nganmi hi thudik a si, thuphan a si lo ti cu Pathian amah in a thei. Cuih hnuah Siria le Silisia ram ah ka feh. Culai ahcun Judea ram Khristian pawl cun pumpak in in thei hrih lo. In rak hrem rerotu in atu ahcun siatsuah a rak tummi kan zumnak thuhla cu a phuang ciamco a si, tiin mi ih an simmi an thei ih, cutiin keimah ruangah Pathian an thangṭhat.